אין מיין הארץ, אלע צוזאמען אין ברסלב. אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי, עס אן אין מיין הארץ. צינד עס אן אין מיין הארץ. אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אין ברסלב ברענט א פייער, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי, צינד עס אן אין מיין הארץ. אוי אוי, צינד עס אן אין מיין הארץ. כ'האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן, כ'האב געענדיגט און איך וועל ענדיגן, כ'בין א טייך וואס רייניגט פון אלע שמוציגע פלעקן. כ'האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן, כ'האב געענדיגט און איך וועל ענדיגן, כ'בין א טייך וואס רייניגט פון אלע שמוציגע פלעקן. אוי איך בין א וואונדער, און מיין נשמה איז א גרויסע וואונדער, אזא חידוש. איך בין א וואונדער, און מיין נשמה איז א גרויסע וואונדער, אזא חידוש ווי איך בין איז נאך קיינמאל נישט געווען. כ'האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן. כ'בין א טייך וואס רייניגט פון אלע שמוציגע פלעקן. כ'האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן. כ'בין א טייך וואס רייניגט פון אלע שמוציגע פלעקן. איך בין א וואונדער און מיין נשמה איז א גרויסע וואונדער אזא חידוש. אוי איך בין א וואונדער, מיין נשמה איז א גרויסע וואונדער אזא חידוש ווי איך בין איז נאך קיינמאל נישט געווען. כ'האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן. כ'בין א טייך וואס רייניגט פון אלע שמוציגע פלעקן. כ'האב אויסגעפירט און איך וועל אויספירן. כ'האב געענדיגט און איך וועל ענדיגן. כ'בין א טייך וואס רייניגט פון אלע שמוציגע פלעקן. איך בין א וואונדער און מיין נשמה איז א גרויסע וואונדער אזא חידוש. אוי איך בין א וואונדער און מיין נשמה איז א גרויסע וואונדער. געלויבט די הייליגע באשעפער, הונדערט און טויזנט מאל געלויבט די הייליגע באשעפער, געלויבט די הייליגע באשעפער אז אונז האמיר זוכה געווען צו וויסן פון רעבן. אפשר איינער וואס איז נישט מקורב צום רעבן. אדער איינער וואס דרייעט זיך דא אין ברסלב און ער ווייסט נישט אויך נישט עפעס איינגעשלאפן די התקרבות, קען אביסל נערוועז ווערן ווי יעדע בריוו מוהרא"ש הייבט אן נאכאמאל, אשרינו מה טוב חלקינו, וואויל איז אונזער חלק, ווי גליקליך זעמער מיר אז אונז זעמער ווייס מיר פון רעבן, יעדע מאל דארפסטו אנהייבן די בריוו מיט די זעלבן זאך. יעדע דרשה דארף זיך אנהייבן נאכאמאל ווי גליקליך זענען מיר, וואו שכוח אייבערשטער, מ'האט שוין געזאגט, מ'ווייסט שוין וויפיל מ'זאל עס זאגן, וויפיל מ'זאל עס חזר'ן, האט מען נאכנישט אנגעפאנגען דאנקען דעם אייבערשטן אויף דעם חסד חינם אז אונז ווייסט מען פון רעבן. איינער האט אמאל געפרעגט ר' נתן, מאכסט אזא רעש מיטן רעבן, הערסט נישט אויף רעדן פון רעבן, מיט ר' נתן האט מען נישט געקענט רעדן, ר' נתן איז געווען ממש ברעינוואשד, נישט געקענט רעדן מיט אים, ממש ממש מעניפעלעיטעד פון רעבן, ממש ער האט נישט געקענט רעדן עפעס אנדערש, מיט ווען ער האט גערעדט, ר' נתן האט געזאגט, איך קען נישט זאגן קיין תורה ביים טיש, נאר מיט די הקדמות פון רעבן, איך קען נישט רעדן קיין נייעס און קיין ווערטל, אלץ קומט אריין דעם רעבנ'ס ווערטער. איינער פרעגט ר' נתן וואס מאכסטו אזא וואס מאכסטו אזא טומל וואס מאכסטו אזא רעש פון רעבן האט ר' נתן געזאגט איך מאך א טומל איך מאך א רעש אז בקול רעש גדול ווען משיח העט קומען דעמאלטס העט זיין א רעש דעמאלטס וועט די גאנצע וועלט רעש'ן פון רעבן וואס איז די זאך וואס דארף מען דעם רעבן מענטשן שטעלן מיך אסאך מאל אפ וואס באקומסטו אין ברסלב? כ'זוך נישט אריינצוגיין אין א שמועס ווייל אז דו הייבסט אן א שמועס מיט איינעם צום סוף צוקריגט מען זיך, ווייסטו. געווען א באקאנטע מעשה, איינער קומט ארויס פון דערהיים און א חבר פרעגט אים וואס מאכסטו א גוט מארגן, געט ער אים א פראסק. וואס האב איך דיר געטון? וואס געסטו מיר א פראסק יצחק אהרן? געפרעגט גוט מארגן. זאגט ער איך האב נישט קיין צייט איך דארף גיין צו די ארבעט. נעכטן פרעגט מיר דער אנדערע שכן גוט מארגן. איך האב געענטפערט גוט מארגן גוט יאר. זאגט ער וואס מארגן גוט מארגן גוט יאר? קענסט נישט געהעריג זאגן גוט מארגן? אקעי איים סארי גוט מארגן. זאג מיר נישט קיין סארי גוט מארגן איך בין נישט דיין חבר צו מיר זאגן גוט מארגן. פרעג דיך אהין און צוריק. זאגט ער נאך א שעה האט מען זיך צופראסקעט. זאגט ער יעצט דו קומסט און דו גריסט מיך גוט מארגן. איך געב דיר שוין א פראסק. און וואק אוועק פון מיר, ווייל איך דארף אריינגיין אין די ארבעט, איך האב נישט קיין צייט. אזוי איז עס. און וואס האסטו באקומען אין ברסלב? טראכט איך, זאל איך אים יא ענטפערן, נישט ענטפערן? צום סוף גייט ער מיך ערגעץ, צום סוף וועט ער מיר זאגן וואס? איך פרוביר נישט אריינצוגיין קיין שמועס מיט א צווייטן אין די ענינים, אבער ווייסט ווי נישט ווי אמאל ער קוועטשט אים, זאג מיר, זאג מיר, נו, איך הייב אן צו זאגן ווי א נאר, ווייסטו, איך האב אנגעפאנגען לערנען. סאו קיינער לערנט נישט? הייסט די ברסלב'ער לערנען? איך קען ברסלב'ער וואס לערנען נישט, איך קען אנדערע וואס לערנען. זאך פון דאווענען, רעדן צום אייבערשטן, אה, הייסט די ברסלב'ער האבן אויסגעטראפן די זאך פון די אייבערשטער. ס'איז נישט געווען קיין צדיקים, נישט געווען קיין צאנזער רב, נישט געווען קיין שינאווער רב, נישט געווען קיין בעלזער רב, אה, כ'הער, כ'הער, אזוי מיט איין ביטול מאכסטו אזוי מבטל אלע רעבעס ווייל דו רעדסט צום אייבערשטן. איך האב דיר געזאגט יענער רעדט נישט צום אייבערשטן, דו פרעגסט מיך וואס איך באקום. בקיצור ס'הייבט זיך אן א גאנצע געטועכץ און מ'קען נישט מ'קען נישט פערטיגן די שמועס. וואס באקומט מען טאקע פון רעבן? מיר באקומען פון רעבן באקומען מיר די זאך פון התחזקות, אפילו ס'גייט אריבער אויף א מענטש שווערע ביטערע נסיונות, זאל ער זיך ווייטער האלטן שטארק און וויסן די אייבערשטער פירט אלעס, די אייבערשטער מאכט אלעס, די חיזוק פון רעבן, די התחזקות פון רעבן, איך געדענק איך קען נישט פארגעסן, ווען איך בין זוכה געווען צו זיין אין אומאן צוזאמען מיט מוהרא"ש, ס'איז נישט געווען, נישט געווען פשוט, ס'איז נישט געווען פשוט, ס'איז געווען אסאך מניעות אויף דעם, בכלל קומען אויף אומאן, אסאך מניעות, און נאך קומען צו מוהרא"ש אין אומאן, ביסט דאך געווען די גרעסטע חוזק, ווייל אז דו קומסט שוין אויף אומאן, איז דאך ממש א שאד זאלסט נישט יוצא זיין דעם קיבוץ, און אז דו גייסט דאווענען ביי מוהרא"ש, איז דארפסטו יוצא זיין די קיבוץ, רוב בחורים דא אינגעלייט ווייסן אפילו נישט פון וואס איך רעד, אפשר וועט עטס אויספרעגן, כ'ווייס נישט, מ'האט געזען אין די טיי שיחת חברים פענעל, איך ווייס נישט פונקטליך, זיי פרעגן די קשיא, די עולם זאל פארציילן וואסערע שיחות, וואסערע, וואס האט זיך געטון אין אומאן, ווילאנג מוהרא"ש האט צובראכן די גאנצע קליפה. מען פלעגט אויסרופן מיט מייקס ווער ס'האט נישט געגעבן קיין געלט פאר דעם און דעם פלאץ האט נישט יוצא געווען דעם קיבוץ, א שאד געווען צו קומען אויף אומאן, דו האסט געמוזט געבן געלט. בקיצור ס'איז געווען, ווי ווי דאווענסטו? מוהרא"ש, מוהרא"ש, מ'האט זיך אנגעפאנגען מניעות, מ'האט אנגעפאנגען חוזק מאכן, אין אנהייב אפילו נישט געקענט טרעפן א היימיש פנים, זוך ווי צו. אנגעקומען ביי מוהרא"ש, האסט געקענט טרעפן צוויי דריי אינגעלייט וואס דו קענסט פון בארא פארק. און וואו שטייסטו איין? בין איך איינגעשטאנען דארט און דארט, האסטו געקענט הערן א גאנצע א גאנצע אומאן רעדן און חוזק מאכן אויף מוהרא"ש. אבער אז מ'האט זוכה געווען מ'האט אלעס צובראכן, מ'איז געקומען, און אנהייב האב איך אויך נישט פארשטאנען די דרשות אזוי גוט, מ'איז נישט צוגעוואוינט צו הערן דרשות אויף לשון קודש, מוהרא"ש פלעגט אין אומאן רעדן אויף לשון קודש, ווייל דאס איז דאך געווען די מעדזשאריטי, די די רוב בנין, רוב מנין פונעם קיבוץ ביי מוהרא"ש איז געווען ספרדישע אידן פון ארץ ישראל וואס זייער שפראך איז לשון קודש, האט מוהרא"ש גערעדט לשון קודש, שפעטער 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 מ'איז שוין געקומען די ישיבה פלעגט זיך מוהרא"ש אויסדרייען צו די בחורים און מתרגם זיין אפאר ווערטער אויף אידיש, אנהייב איז געווען זייער שווער, כ'האב נישט פארשטאנען קיין איין ווארט און אין אומאן אזוי ווי דו זעצט דיך אראפ הייבסטו אן צו שלאפן, כ'ווייס נישט יעצט ווייסט ווער ס'איז שוין געווען אין אומאן, און די אלע וואס זאגן מ'פארט זיך אויף אומאן, קום אויף אומאן וועסטו זען א אינטערעסאנטע זאך, אזוי ווי מען זעצט זיך אראפ דרימלט מען, מיין שווערסטע דרשה איז צו געבן אין אומאן, עטץ קוקטס אויף מיר, איך קוק אויף ענק, און מען קען רעדן, מען קען רעדן ווען מען זעט אז מענטשן קוקן דיך אין די אויגן, מענטשן הערן דיך אויס, אבער אז דו זעסט פלוצלינג די גאנצע עולם שלאפט, דא איז מיר גאנץ גרינג צו רעדן, איך זע נישט צו עטס שלאפט צו נישט ווייל די לייט שיינען מיר אריין אין פנים, סאו איך קען נישט קוקן איך זע קיינעם נישט, יעצט קענטס אלע איינשלאפן, יעצט קענטס אהיים גיין, ווילאנג איך וועל הערן יאסי לאכן ווייס איך מ'איז דא. מ'האט זיך אראפגעזעצט און מ'האט אנגעפאנגען, מ'האט אנגעפאנגען דרימלען, און מ'האט אזוי שטארק געוואלט אויסהערן, איין יאר מוהרא"ש הייבט אן שרייען, ווער קען מיר זאגן וואס איז די רעבעס ענין, די רעבעס, די רעבעס זאך וואס ער וויל פון אונז? מוהרא"ש האט פארדעם גערעדט פון כעס, מוהרא"ש האט פארדעם גערעדט פון שלום בית, האבן זיך א טייל אנגערופן שלום בית, א טייל האבן זיך אנגערופן זיך נישט אויפרעגן, א טייל האבן זיך אנגערופן התבודדות, און מוהרא"ש איז נישט געווען צופרידן פון קיינעם, און מוהרא"ש שרייט אויס התחזקות, איין ווארט, התחזקות, דערהאלט דיך, דערהאלט דיך, דערהאלט דיך ברוחניות, דערהאלט דיך בגשמיות, ביסט א פעלער, ביסט אראפגעפאלן, ביסט נישט קיין מוצלח, דו ווייסט נישט וואס איז א, דערהאלט דיך, דערהאלט דיך, דער רבי דערציילט די מעשה, א מורא'דיגע מעשה, די מעשה אליינס קען געבן פאר א מענטש לעבן, ס'איז געווען א איד, א ארעמע איד, און ער האט געוואוינט אין א שטעטעלע, און זיין פרנסה איז געווען צו גראבן א געוויסע סארט ערד וואס מען מאכט מיט דעם ליים, אין אמעריקע הייסט עס צעמענט. וואס מאכט מען שוין פון גיי פארקויף, גיי גראב און גיי פארקויף זאמד פאר יענעם, יענער זאגט איך האב אויך זאמד. איינער האט זיך מרחם געווען און אים געגעבן אפאר גראשן אפאר גילדן. זיין פרנסה איז געווען זייער בדוחק, אבער דער איד האט זיך קיינמאל נישט אפגערעדט, האט זיך קיינמאל נישט פארלוירן. דער רבי האט נישט פארציילט די מעשה מיט א נאמען, אבער ווי ס'ווייזט זיך אויס פון די מעשה איז דאס געווען א ברסלב'ער חסיד. ויהי היום ער גראבט און ער טרעפט א אינטערעסאנטע בליטשקעדיגע שיינעדיגע שטיין. עס אריינגעפאקט אין טאש און געטראכט ער גייט עס ווייזן פאר זיין ווייב. אינטערעסאנט, האט אפילו נישט געוואוסט וואס דאס איז. ער ווייזט פאר זיין ווייב דא עפעס א אינטערעסאנטע שטיינדל. חמיר איך האף דו מאכסט נישט קיין ניגון יעצט אויף דעם, יעדע דרשה מוזטו שוין מאכן א ניגון. האלט שוין אן צו טראכטן פון א ניגון? די ווייב זאגט אים דאס איז עפעס, דאס איז נישט א שטיין, מען דארף גיין צום זייגער מאכער. מען גייט אריין צום זייגער מאכער און דער זייגער מאכער האט שיער געכאפט א הארץ אטאקע, זאגט איך קען נישט האלטן דעם שטיין, דאס איז, דו האסט געטראפן די טייערסטע שטיין אין די וועלט. זאגט ער אים נו גוט וואס זאל איך טון מיט דעם, מען קען דאס אויפעסן, וואס קען מען טון מיט דעם? דאס קען מען פארקויפן, און אפשר ווילסטו עס אפקויפן, איך האב נישט קיין געלט דיר עס אפצוקויפן, און וואו זאל איך גיין, וואס זאל איך טון? פאר קיין ווין צום קעניג, דער קעניג האט געלט דיר צו געבן פאר דעם שטיין, ער וועט עס אריינלייגן אין קרוין, עס וועט זיין א מעכטיגע קרוין. וויאזוי פארט מען קיין ווין? מען נעמט די און די גאס, און דארט גייט מען און גייט מען כך וכך קילאמעטער, און פון דארט קומט מען אן צו א גרעסערע גאס, און דארט וועסטו גיין און גיין ביז דו קומסט אן צום וואסער, און ביים ים, דארט וועסטו גיין קויפן א טיקעט מיט א שיף, און אזוי וועסטו קענען ווערן א גרויסע עושר, קענען קויפן א שיינע הויז, א פערד און וואגן, און מפרנס זיין דיין ווייב און קינדער איך ווייס נישט וויפיל דורות. דער איד האט נישט געהאט קיין געלט אבער צו גיין, האט ער אנגעפאנגען צו פארקויפן אלע זיינע צובראכענע כלים, גענוצטע זאכן, און ער זאגט פאר די ווייב איך לאז מיך ארויס א נסיעה, און עטס וועטס מתפלל זיין אז אלעס זאל דורכגיין בשלום, און ער פאקט אריין דעם דיימאנד אין טאש און ער גייט, ער קומט אן צום ים, און ער וויל קויפן א טיקעט אבער ער האט נישט קיין געלט, זאגט ער פארן שיפס קאפיטאן ער וויל אים עפעס ווייזן פריוואט. נעמט ער אים פריוואט און ער זאגט אים קוק אהער, איך מאך געשעפטן מיטן קעניג. און ער נעמט ארויס דעם דעם דיימאנט און דער שיפס קאפיטאן האט עס נישט געקענט גלייבן אז ער רעדט מיט אזא גרויסן עושר. יעצט האב איך אויף מיר נישט קיין מזומן, יעצט האב איך נישט קיין געלט, איך פאר אהין, אויפן וועג צוריק קען מען זיך פאררעכענען. האט ער אים אוודאי האט ער אים געגעבן א פריוואטע צימער, און ער האט געזאגט פאר די מאטראסן, די אלע וואס נעמען ארויס אויף די העלפן ארויס אויפן שיף, מען זאל אכטונג געבן, מען זאל געבן פאר דעם סוחר די בעסטע, די בעסטע באנעמונג, די בעסטע סערוויס. און דער איד פלעגט יעדן טאג עסן פרישטאג און נאכטמאל, פלעגט ער ארויסלייגן דעם דיימאנט שטיין אויפן טיש אז עס זאל אים גוט ווערן, ער איז נישט געווען צוגעוואוינט צו פארן אויף א שיף, מען פארט אויף א שיף די ערשטע מאל, נאך א טאג צוויי הייבט מען אן ברעכן, און מען הייבט אן ווערן דיזי, נאושעס, ס'איז זייער שווער, ווער ס'איז שוין אמאל געווען אויף א שיף אויף א לאנגע נסיעה, זייער שווער, אבער ער האט זיך געוואלט פרייליך מאכן האט ער געהאלטן דעם דיימאנט אויפן טיש, אמאל פאסירט ער דרימלט איין, און ס'קומען אריין די מאטראסן, און זיי כאפן אן דעם טישטוך, און זיי שאקלן עס אויס אין פענסטער אריין אין ים מיט אלע ביינער, מיט אלע שאלאכץ, מיט אלע איבעריגע זאכן, מיטן דיימאנט, און דעקן צוריק טיש, און זיי גרייטן אן דעם קומענדיגן סעודה, און די איד כאפט זיך אויף, און ער זעט נישט מער נישט ווייניגער ס'פעלט אים דער דיימאנט. פארצייל ענק נישט דא קיין טשאדעלע באדעלע מעשות, אזוי ווי די אלע מגידים, ס'איז א מעשה וואס דער הייליגער רבי דערציילט. און דער איד וועקט זיך אויף און ער, וואס טוט מען דא? נישט דא דער שטיין. דער איד האט געהאט התחזקות, דער איד האט געהאט התחזקות, נישט דא אזאך, איך פארליר מיך נישט, איך פארליר מיך נישט, נאר דאס פעלט מיך אויס, אז איך וועל דא ווערן צובראכן בעצבות און מרה שחורה, וועט ער מיך אנכאפן און מיך אויך אריינווארפן אין ים אריין. ער האט געטראכט ביי זיך, איך שפיל מעשה עושר. יעצט האב איך נישט, קום צוריק מארגן איך וועל דיר געבן. נישט אז איך וויל מיך טאקע סתם אזוי חוזק מאכן פון א מענטש, קום צוריק צו מיר, איך זאג דיר אין א האלב יאר ארום, ס'האלט אינמיטן דורכגיין א דיעל, איך וועל דיר געבן. וואס געבן? וואס דיעל? ווי צוריק קומען? האסט דאך נישט קיין דאלער אין טאש, האסט דאך נישט גארנישט. אבער די גדלות המוחין האט א איד, די די שטארקייט זיך נישט צו פארלירן, דאס איז א מורא'דיגע לימוד פאר אינגעלייט, חתנים, בחורים, מען גייט חתונה האבן, ס'דא צייטן מען דארף אהיים ברענגען פרנסה אין שטוב, ס'איז גארנישט דא, און וואס זאל איך גיין זאגן פאר די ווייב, כ'האב גארנישט, וועל איך איר אויך פארלירן, כ'האב, און איך ברענג, און געב מיר אפאר טעג, און מ'וועט אלעס מסדר זיין, אין די זייט וועסטו גיין וויינען צום אייבערשטן, אבער זיך נישט פארלירן, און נישט גיין פאר יעדן איינעם זאגן כ'האב פארלוירן די דיימאנד, כ'האב פארלוירן די דיימאנד, און מ'וועט דיך אנכאפן מ'וועט דיך אריינווארפן אין ים אריין. און דער שיפס קאפיטאן קומט אלץ אריין און פרעגט אים ווי איז דער דיימאנט? זאגט אים דאס האב איך אוועקגעפאקט, איך זעה דא, איך ווייס, עפעס א ליגנט האט ער געזאגט למען השלום. איך האב אוועקגעלייגט די דיימאנט, איך קען, דאס קען נישט ליגן אויפן טיש, דא דא מענטשן מיט מיט קלעבעדיגע הענט, און און ער שפילט מעשה סוחר, ער גייט מיטן קעניג אהין און צוריק, ענדליך מען זעט שוין אז מען קומט שוין אן צו ווין, און דער שיפס קאפיטאן נעמט ארויס דעם גרויסן קוקער, ס'ווערט שוין פרייליך אויפן שיף, אז מען קומט שוין אן רופט ער אריין דעם איד, איך וויל מיט דיר רעדן עפעס א פריוואטער ענין, זאגט ער אים, איך האב דא א גאנצע שיף, נאך א גאנצע שטאק אונטן א מחסן, א מאגאזין אנגעפילט מיט תבואה, אנגעפילט מיט ווייץ, פיינע פרישע ווייץ, איך קען נישט אנקומען דא אין שטאט, וועגן איך האב מעשות מיט זאכן, מיט טעקסעס, מיט חששות גניבה, לאמיר מאכן פאפירן אז דאס איז דיינס, איינמאל דו וועסט אראפטראגן דעם גאנצן שיף אויפן יבשה, וועל איך צוריק נעמען, דער איד אדרבה. און מ'האט באשריבן דעם גאנצן שיף באלאנגט פאר דעם איד, און מען קומט אראפ אויפן יבשה, און דער איד ווארט אונטן אין די זייט, ער ווארט אז דער שיפס קאפיטאן זאל קומען, הערט ער די נייעס אז ער האט געכאפט אן הארץ אטאקע, און ער האט זיך צוזאמגעלייגט, און ער איז געשטארבן, כן יאבדו כל אויביך השם, און ער האט שוין געהאט באשטעלט דעם שיף, ער פארט שוין צוריק אהיים, ער איז אנגעקומען אהיים, פרעגט אים די ווייב וואס וואס איז דא, זאגט ער אים קוק, די דיימאנט דאס איז נישט געווען מיינס, והא ראיה, נו, שלום אלי והא ראיה, די דיימאנד וואס ער האט פארלוירן איז נישט געווען זיינס, והא ראיה, ער האט עס פארלוירן. אויב וואלט עס געווען זיינס וואלט עס געדארפט בלייבן ביי אים. די שיף מיט די תבואה מיט די סחורה, דאס איז מיינס, והא ראיה. כ'האב עס באקומען אויף א כשר'ע וועג. נישט והא ראיה איך גיי אריין אין וואלמארט און איך פאק אריין זאכן אין מיין טאש און איך באהאלט מיך צווישן די באקסעס א גאנצע נאכט און איך שיק ארויס פיקטשערס ווי איך בלייב דא, איך האב אויסגעשפילט וואלמארט און איך און איך נעם אהיים נאך א זאך און נאך א זאך והא ראיה ס'איז מיינס. ניין מ'רעדט בדרך התורה יאסי. עס באקומען בדרך התורה. וויאזוי האב איך עס באקומען? דער רבי האט אויסגעפירט די מעשה, די דיימאנט איז נישט געווען זיינס ווייל ער האט עס פארלוירן, און די תבואה איז געווען זיינס ווייל ער האט עס באקומען. ווי אזוי האט ער עס באקומען? ווער ווייסט? ווער ווייסט וויאזוי האט ער עס באקומען? ווייל ער האט זיך דערהאלטן ווען ער הייבט ווען אן צו וויינען אויפן שיף, כ'האב פארלוירן מיין דיימאנד, וואלט גארנישט געבליבן פון אים, מ'וואלט אים אויך אריינגעווארפן אין וואסער, מ'וואלט געוואר געווארן אז ער האט גארנישט, ער טויג אויף גארנישט און ער איז גארנישט ווערד. וויאזוי האט ער באקומען די גאנצע רייכטום? וויאזוי האט ער געקענט צוריק אהיים קומען צו די ווייב און קינדער? וויאזוי? ווייל ער האט זיך דערהאלטן, ער האט זיך דערהאלטן. דאס איז די גאנצע לימוד פון רבי'ן, יעדער מענטש גייט אריבער צייטן ער פארלירט עפעס, גייט אריבער צייטן מען מוטשעט זיך, אנגעהויבן א בחור ער ווארט אויף די, ער ווארט אויף זיין דיימאנד, ער ווארט אויף זיין שידוך, פארלוירן דעם דיימאנד, במחשבה, ער האט שוין געהאט א גאנצע פלאן אז דאס איז זיין דיימאנד, פארלוירן דעם דיימאנד, דיימאנד איז נישט דיינס, והא ראיה. א צווייטער האט עס געטראפן. וויאזוי קען איך זוכה זיין צו באקומען וואס איך דארף? וויאזוי קען איך באקומען מיין שידוך? אז איך וועל זיך דערהאלטן. און אזוי איז אין פרנסה. כ'האב געהאט א מעכטיגע דזשאב, האט מיך אוועקגעשיקט, נישט מיך נישט אוועקגעשיקט ממש, כ'האב געקוויט. כ'האב נישט געוואלט קוויטן, קיצור. איז דאך עס נישט פאר מיר. נו ווי וועל איך באקומען פרנסה יעצט? אז איך וועל זיך דערהאלטן. אז איך וועל זיך דערהאלטן וועל איך באקומען פרנסה, וועל איך האבן שפע, וועל איך אהיימברענגען א שיף מיט סחורה. און אזוי איז מיט שלום בית, און אזוי מיט מענטשן, און אזוי איז מיט זיך אליינס, און אזוי מיטן אייבערשטן. א מענטש האט פארלוירן דעם דיימאנד, איז געווען א ערליכער בחור, איינער האט אים געדארפט ווייזן עפעס א זאך, וואס פון ווען דו האסט מיר געוויזן די זאך, דרייט זיך מיר די קאפ. וויפיל מעשות בחורים אינגעלייט. יונגלעך, בחורים, אינגעלייט, מיידלעך, ווייבלעך. כ'האב געהאט א דיימאנד, כ'האב געהאט א פרייליכקייט, כ'בין געווען פרייליך אין לעבן. איינער האט מיר עפעס געוויזן שלעכטס, כ'האב פארלוירן מיין דיימאנד. מיין לעבן איז מיר נמאס, מיין לעבן איז מיר נישט ווערד. כ'האב פארלוירן דעם דיימאנד, כ'האב פארלוירן מיין זויבערקייט, כ'האב פארלוירן מיין איידלקייט, כ'האב פארלוירן מיין יראת שמים. אבער אז דו וועסט דיך דערהאלטן, און דו וועסט נישט אויפגעבן, און דו וועסט ווייטער גיין צו די אייבערשטער, ווייטער דינען דעם אייבערשטן, וועסטו ווערן א ערליכע איד. דאס איז ברסלב'ע חסידות. דאס קענסטו מיר נישט זאגן ווען דו שטעלסט מיך אפ, וואס דארף מען ברסלב לערנען? און ווער לערנט נישט? דאווענען? ווער דאווענט נישט? איך דערהאלט זיך. נו ווער דערהאלט זיך נישט? הלוואי זאל מען זיך דערהאלטן, ווען מען וואלט זיך דערהאלטן וואלט געווען אסאך מוצלחים, ווייל מען דערהאלט זיך און מען מצליח צום סוף בגשמיות, אז מען דערהאלט זיך און מען מצליח צום סוף ברוחניות. דאס איז די עיקר פון רבי'ן, דאס זינגן מיר אונז אשרינו מה טוב חלקינו, ווי גליקליך זעמיר אז דער אייבערשטער האט אונז אויסדערוועלט, אז אונז ווייסט מען פון רבי'ן, אסאך מאל טראכט זיך צו מיך איך פארשטיי נישט איך האב דאך א גאנצע משפחה, טייערע אידן, טייערע ברידער שוועסטער, א טייערע משפחה. ער הערט נישט וואס איך הער, ער זעט נישט וואס איך זע. אז ווען איך נעם א ספר א ליקוטי מוהר"ן אין די האנט, ער זעט, ער האט דאך אויך אריינגעקוקט אין די ספרים, ער האט דאך אויך געקוקט אין די גליונות. בעיבישע זאכן, קינדערישע זאכן, געפינטלט מיט פינטלעך אויף אידיש. ער ווייסט נישט וואס שטייט דא. פארשטייט נישט די גאנצע זאך. און א צווייטער, איך קוק אריין אין דעם ממש מחיה. ממש מחיה, אייבערשטער, גילוי אלוקות, איך שפיר אייבערשטער, דביקות, איך בין צוגעקלעבט צום אייבערשטן, דו ווייסט וואס מיינט דביקות? מוהרא"ש פלעגט נעמען א ספר און ווייזן פאר אונז וואס הייסט, וואס הייסט א איד איז געווען דבוק צום אייבערשטן, וואס הייסט דבוק צום אייבערשטן? דבוק צום אייבערשטן מיינט אז אפילו ווען איך פאל אראפ, אפילו ווען איך פאל אראפ בין איך ווייטער צוגעקלעבט צום אייבערשטן, איך טו נישט גוטע זאכן אבער איך שריי פון דארט צום אייבערשטן. נעם צוויי פאפירן און שמיר עס אן מיט גלו און קלעב עס צאם, טריקען עס אויס, פרוביר עס יעצט צו צורייסן, צו צוטיילן, קען עס נישט צוטיילן, וועט מיטקומען א שטיקל פון דעם פאפיר אויף די זייט און פון דעם פאפיר אויף די זייט, דאס מיינט דביקות, א מענטש איז אזוי צוגעקלעבט צום אייבערשטן אז אפילו ווען איך פאל אראפ, אפילו ווען איך בין אונטן, און אפילו ווען איך בין אויבן, אלץ בין איך מיטן אייבערשטן, דוד המלך זאגט אין תהלים, ומסק שמים שמה אתה. כי בכל מקום שנפלת לשם נמצא איתך השם יתברך. כי אין שום יאוש בעולם. כך אמר רבינו ז"ל, כי בכל מקום שנפלת לשם נמצא איתך השם יתברך. כי בכל מקום שנפלת לשם נמצא איתך השם יתברך. אלע צוזאמען. כי בכל מקום שנפלת לשם נמצא איתך השם יתברך. נאכאמאל, ומסק שמים שמה אתה. והציעה שאול הנך. כי בכל מקום שנפלת לשם נמצא איתך השם יתברך. אוי כי אין שום יאוש בעולם. נמצא איתך השם יתברך. איי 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 איי. אוי כי בכל מקום שנפלת לשם נמצא איתך השם יתברך נאך איינמאל. אויף דעם שטייט ברסלב'ע חסידות, התחזקות התחזקות. כ'האב א שווערע טאג, כ'האב א שווערע איבערגייאכץ יעצט, איך פיל א פארלוירענער, איך בין אליין, אבער איך דערהאלט מיך, איך ווייז עס נישט ארויס, איך גיי נישט פאר יעדן איינעם יעצט גיין קרעכצן איך האב פארלוירן דעם דיימאנד, איך גיי ווייטער אין בית מדרש, איך גיי ווייטער לערנען, איך גיי ווייטער דאווענען. רבי נתן איז אמאל געקומען אין א שטעטעלע און רבי נתן האט גערעדט אזעלכע שיינע ווערטער, שארט זיך צו אים צו צוויי יונגעלייט, זיי ווילן עפעס רעדן פריוואט, פריוואט מיינט עפעס פריוואט. זאכן וואס מען שעמט זיך צו רעדן, און זיי פרעגן רבי נתן, איר האט אזוי ארומגערעדט דא אז יעדער קען תשובה טון, יעדער קען תשובה טון, ס'איז נישט דא א זאך אז מען איז פארפאלן, אונז וויל מיר וויסן צו טאקע יעדער קען תשובה טון, זיי האבן נאכנישט געוואלט זאגן וואס זיי האבן געטון, וויסן וואס ס'הייסט א איד כל זמן מען לעבט קען מען תשובה טון, איינמאל מען איז א נפטר מען איז שוין א גרויסע רחמנות, גייט אוועק פון די וועלט און מען האט נישט תשובה געטון איז זייער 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 א גרויסע רחמנות, דארף מען שוין זוכה זיין קינדער זאלן איבערבלייבן לערנען און דאווענען, מתקן צו זיין דעם טאטנ'ס נשמה, אדער אז מען האט זיך געדרייט ביי א צדיק, מען איז געווען צוגעקלעבט צו א צדיק, קומט דער צדיק און דער צדיק פארעט זיך מיט אים, אבער אז א מענטש איז גייט אוועק פון די וועלט אן תשובה, זייער זייער א גרויסע רחמנות, וועגן דעם זאגן אונז די הייליגע חכמים, אלע מענטשן וואס מען זעט פאר זיי גייען שוין נפטר ווערן, לאמיר זאגן ס'קומט די בית דין און מען גייט הרג'נען א מענטש וואס האט געטון אן עבירה, מיט עדות מיט התראה, זאגט מען אים זיי דיך מתוודה, זאג אשמנו. די זעלבע זאך אז מען גייט אין שפיטאל אדער מען גייט צו איינעם מען זעט שוין אז ער האלט שוין ממש ביים אויסגיין, קומען אריין מענטשן, משפחה, א מנין, און מען זאגט, זאג וידוי, זאג וידוי, זאג אשמנו, זאג, זאג טו תשובה. ברסלב'ע חסידים ווארטן נישט אז מען זאל קומען צו זיי און זאגן טו תשובה, ער טוט תשובה יעדן טאג, טוט תשובה יעדן טאג פאר מען גייט שלאפן זאגט מען אשמנו ביי קריאת שמע, מען איז זיך מתוודה. בעט דעם אייבערשטן זאל מוחל זיין. קומען צו ר' נתן, קומען צו ר' נתן צוויי אינגעלייט זיי ווילן פרעגן ר' נתן צי זיי קענען עפעס רעדן פריוואט, וואס איז? א גאנצע מעשה, זיי קומען פון א שטעטל, א אינטערעסאנטע מנהג איז דארט דא ביי זיי אין שטעטל, שוין געהערט די מעשה? שוין ביי זיי אין שטעטל איז דא א אינטערעסאנטע מעשה, א אינטערעסאנטע מנהג, יום כיפור ביינאכט, ערב יום כיפור ברענגט יעדער איינער זיין דזשולערי, ווייב'ס צירונגען, די קייטלעך מיט די רינגלעך מיט די ברעיסלעטס, מען ברענגט אלע זילבער און מען דעקערעיט די ארון קודש, מען טוט אן די ספר תורות מיט די גאנצע שענסטע כבוד, און ס'איז יום כיפור ביינאכט, קיינער גנב'עט יום כיפור ביינאכט? יום כיפור ביינאכט אפילו מענטשן וואס זענען ווייט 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 ווייט, יום כיפור? יום כיפור איז דאך א טאג וואס דער אייבערשטער איז מוחל אלע עבירות. מען לאזט אפן דעם ארון קודש מיט אלע צירונגען מיט אלע זאכן, האבן זיי געטראכט, אקעי, מוטשענען זיך אין פרנסה, פאסיגע צייט אזא הייליגע טאג יום כיפור צו געהאלפן ווערן, זיי גייען ביינאכט ווען יעדער גייט אהיים גיין, צוזאמנעמען די צירונגען, צירונגען נישט מוקצה, זילבער נישט מוקצה, צו אוועקטראגן, צו פארקויפן נאך יום כיפור. אזוי וועט מען קענען טון גוטע זאכן, מען וועט קענען לערנען און דאווענען. נעבעך די יצר הרע האט זיי געכאפט, גניבה? דו גנב'סט? דו גנב'סט? רבונו של עולם, דער רבי זאגט אויב איינער הייבט אן טאטשן יענעמ'ס געלט, קען מען אים שוין נישט צוריק ברענגען. דאס איז עפעס א פלא'דיגע זאך, ווייל דער רבי זאגט דאך מען קען תשובה טון אויף יעדע זאך. קוק אין ספר המידות. דו הערסט נישט וואס איך רעד צו דיר? איינער הייבט אן טאטשן יענעמס געלט. איינער הייבט אן טאטשן יענעמס געלט, דאס איז די ערגסטע זאך. אפגערעדט ס'לוינט זיך נישט. ס'לוינט זיך נישט נאכאמאל באשאפן ווערן, לוינט נישט נאכאמאל מגולגל ווערן פאר דעם. זיי האבן גע'גנב'עט שווערע שווערע געלטער. מען קומט יום כיפור צופרי, מען טרעפט א ליידיגע בית מדרש אן קיין צירונג אן קיין זילבער, געווען א פחד א שרעק, מען האט געוואוסט זיכער דאס איז א איד, מען האט נישט געקענט דערגיין דעם טאטן ווער דאס איז, דער רב האט זיך אויפגעשטעלט אינמיטן דאווענען, און דער רב האט אוועקגעשטעלט, מען האט געמאכט א חרם, מען האט אויסגעשלאסן די צוויי אידן, געענדיגט, זיי קענען שוין נישט תשובה טון, זיי זענען שוין פארפאלן. ווילן זיי וויסן צו זיי קענען נאך תשובה טון, מען געהערט אזעלכע שיינע ווערטער פון ר' נתן, זאגט ר' נתן עטס קענט תשובה טון, זיי מקיים די מצוה פון והשיב את הגזילה, יא אבער מען האט אונז שוין אויסגעשלאסן פון כלל ישראל, נישטא אזא זאך אויסגעשלאסן פון כלל ישראל, טו תשובה, געב צוריק די גניבה, און דו'סט ווערן א גרויסע ערליכע איד, דו'סט תשובה טון, איבערבעטן דעם אייבערשטן, דאס איז ברסלב'ע חסידות. ס'איז נישט דא אזא זאך א מענטש זאגט איך קען נישט תשובה טון, איך בין באגאנגען אזא מין זאך איך קען נישט תשובה טון, איך קען מיר נישט מוחל זיין, איך קען מיר נישט פארגעבן וואס איך האב געטון אין מיינע יונגע יארן, איך קען מיר נישט מוחל זיין. קענסט דיר נישט מוחל זיין? פארוואס קענסטו נישט מוחל זיין? ביסט דאך שוין דא געקומען צום רעבן, ווען איינער איז נישט דא ביים רעבן, ער ווייסט נישט ער קען תשובה טון, זיצן דא אינגעלייט, זיצן דא מענטשן אין היכל הקודש און זאגן איך קען מיך נישט מוחל זיין. וואס איך האב געטון? מוז דאס זיין א שטיק גאווה, ווייל דו הערסט דאך אז דער רבי זאגט אז מען קען תשובה טון, דו הערסט דאך אז דער רבי זאגט אז אז דו גלייבסט אז מען קען, אז דו קענסט טון שלעכט, גלייב אז דו קענסט פאררעכטן. ניין, איך קען מיר נישט מוחל זיין, איך קען מיר נישט מוחל זיין. דאס לאזט אים נישט היטן שבת, דאס לאזט אים נישט גיין אין בית מדרש, דאס לאזט אים נישט גיין אין מקווה, דאס לאזט אים נישט גיין דאווענען, ווייל כ'האב געטון, איך בין באגאנגען א פראבלעם, איך בין באגאנגען אן עבירה, טו תשובה, טו תשובה, און אז די יצר הרע ברענט און ער לויפט נאך אלץ נאך, וועל איך נאכאמאל צוריק גיין צום אייבערשטן. אונז גרייט מען זיך יעצט אויף א גרויסע הייליגע נסיעה, נישט פשוט, דארף אסאך תפילה, כ'ווייס נישט וואס טוט זיך, איך הער נישט קיין נייעס, אבער משפחה הער איך, מיין מאמע זאגט מיר פריער אז איינער פון מיינע געשוויסטער זענען שוין געפארן אויף אומאן, דאכט זיך מיר וואס? ווייסט נישט, מען הערט זאגן מען וועט נישט אריינלאזן פון ארץ ישראל, איז שוין געפארן, איינער פון מיין געשוויסטער האט זיך שוין אויפגעהויבן, געפארן מיט די קינדער אויף ראש השנה. איך טראכט צו מיר נאכאמאל, ס'הייבט זיך אן די מעשות יעצט, און מ'גייט מיר אנהייבן פרעגן יעצט, זאל מען שוין פארן יעצט? ווייל מ'גייט נישט קענען פארן פאר ראש השנה, איך וויל פארן אויף ראש השנה, איך וויל גיין צום רעבן. כ'וויל גיין צום רעבן, כ'וויל אראפלייגן מיין פעקעלע ביים רעבן. דער רבי האט געזאגט קיין גרעסער, וואס זאל איך אייך זאגן, קיין גרעסערע זאך, קיין גרע, אזוי ווי א מענטש, וואס זאל איך דיר זאגן, וואס זאל איך דיר זאגן, קיין גרעסערס פון דעם איז נישט פאראנען. און אינטערעסאנטע זאך זאלט עטס וויסן, אז מ'קומט פרעגן, ענטפערט מען קום נישט. קום נישט פרעגן. ווייל מ'קען נישט זאגן פאר א מענטש מסירות נפש. איינער פרעגט זיך, קומען די יאר מעג איך קומען? אט די יאר דארף מיין ווייב מיר געזאגט בלייב אינדערהיים אדער ווען מיין מאמע מיין טאטע מיינע שוועסטער מיינע קינדער טאקע בלייב אינדערהיים. אזוי איז געווען ביים רעבן, דער רב איז געקומען פרעגן דעם רעבן צו ער זאל קומען אויף ראש השנה, דער הייליגער רב רבי אהרן איז געקומען פרעגן דעם רעבן זאל איך קומען אויף ראש השנה, זאגט דער רבי פארוואס נישט, זאגט ער אים ווייל די ראשי קהילה האבן געבעטן אז איך זאל בלייבן דארט אנפירן דעם ענין, דער רבי האט געזאגט טאקע, דעמאלטס בלייב. זאגט ער דעם רעבן, אבער איך האב דאך געהערט פון אייך, איך האב דאך געהערט פון אייך אז עס איז א מורא'דיגע זאך קומען אויף ראש השנה. און דא זאגט אים דער רבי, נו קום. זאגט ער, אבער רבי זיי האבן געזאגט אז איך קען קומען אויף שבת תשובה. זאגט דער רבי, טאקע, טאקע. אסאך מאל קומט מען פרעגן און מען קומט מסביר זיין וואס וואס מען זאל זאגן. נו טאקע, דו ווייסט דאך אזוי גוט, נו וואס פרעגסטו? איז ער נישט געקומען. טרעפט ר' נתן דעם גרויסן הייליגן רב ר' אהרן און פרעגט אים, ר' אהרן וואו ביסטו געווען? דער רבי האט אזוי געקרעכצט, יענע ראש השנה איז געווען צוויי אידן האבן געפעלט, ר' אהרן און ר' בערל, בערל איז געווען א בעל עגלה און ר' אהרן איז געווען דער הייליגער רב, וואס דער רבי האט זיך אויסגענומען מיט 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 די מענטשן אין ברסלב ער גייט נאר אריין אהין זיין זיך קובע זיין דארט וואוינען אויב דער רב קומט מיט, אויב ר' אהרן קומט מיט, ער גייט נישט אהין. זאגט ער, דער רבי האט מיר געזאגט אז די יאר זאל איך נישט קומען. זאגט ער אים, פון אזא רבי, אזא רבי לאזט מען איבער? דער רבי זאל מיך אוועק שטופן מיט א שטעקן וועל איך נישט אוועק גיין. דו האסט דאך געהערט גענוג שיחות אז דער רבי האט געזאגט קיין גרעסערס פון דעם איז נישט פאראנען. איך זאג עס פאר אנשי שלומינו ווייל מען דארף זיך אנגרייטן, מען דארף זיך אנטון דעם פאסיג און מען דארף מען דארף זיך אנטון גוטע שיך און גוט צובינדן די שיך ווייל מען דארף מען דארף גיין צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה. וואס זאל איך ענק זאגן, קיין גרעסערע זאך פון דעם איז נישט פאראנען. דארף מען שוין מאכן תפילה און בעטן דעם אייבערשטן טאג און נאכט, הייליגער באשעפער איך וויל גיין צום רבי'ן אויף ראש השנה. הייליגער רבי, איינער קומט זאגן דו קענסט זיך שוין בעטן אז משיח זאל קומען, נו דאס בעט איך, דאס בעט איך, הייליגער באשעפער איך וויל גיין ראש השנה קיין אומאן, און משיח העט קומען, און משיח העט אויכעט קומען קיין אומאן. משיח העט קומען קיין אומאן, ווי שטייט דאס? אזוי האב איך געהערט פון מוהרא"ש, משיח העט אויך קומען קיין אומאן. ס'איז געווען איין יאר איינער פון די בעלי מקובלים אין ארץ ישראל, איז דא אסאך פון דעם, מ'דארף עס נישט צו סאך זוכן. אין ארץ ישראל איז דא אסאך בעלי מקובלים, און יעדע יאר איז דא א צווייטע זאך, א דיבוק, מיט אזא מעשה, מיט א יענע מעשה. ס'איז דא אסאך כוללים וואס קלאפן ארויס דיבוקים, ס'איז דא אסאך זאכן דארט אין ארץ ישראל, האט איינער עדווערטייזט און געלייגט צעטלעך אז די יאר זאל מען נישט פארן קיין אומאן, ס'איז א שאד צו קויפן א טיקעט און צו נעמען א בעט ווייל משיח קומט פאר ראש השנה. איז געווארן א טומל מען איז געקומען פרעגן מוהרא"ש, האט מוהרא"ש געזאגט נו, דארף מען דאך ערשט שוין קויפן א טיקעט ווייל ס'וועט שוין נישט זיין קיין טיקעטס צו קויפן, עס וועט נישט זיין קיין בעטן ווייל משיח וועט נעמען אלע אידן קיין אומאן. אזוי האבן מיר געהערט פון מוהרא"ש, דארף מען מתפלל זיין צו קענען פארן צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה, האט דער רבי געזאגט ראש השנה ביי מיר זיין, העלפטס מיר, גרעסערס פון דעם. איז נישט פאראן. ראש. ראש השנה וועלן מיר זיין גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן ראש השנה אין אומאן גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. אוי אוי דער רבי דריקט זיך אויס, וואס זאל איך אייך זאגן, קיין גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. דער רבי דריקט זיך אויס, וואס זאל איך אייך זאגן, קיין גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. ראש השנה וועלן מיר זיין, אוי גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. ראש השנה אין אומאן. גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן, ראש השנה וועלן מיר זיין, גרעסערס פון דעם. איז נישט פאראן, ראש השנה אין אומאן. גרעסערס פון דעם איז נישט פאראן. אייבערשטער זאל העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין געזונטערהייט זיך זען ביים הייליגן רעבן אין אומאן אויף ראש השנה. נישט דא אזא זאך איך קען נישט גיין, מיין טאטע לאזט מיך נישט, מיין ווייב לאזט מיך נישט, מיין זון לאזט מיך נישט. תפילה, תפילה איז שטערקער פון אלעס, תפילה איז שטערקער פון טבע, תפילה איז שטערקער פון שכל, מיט אמת, אמת'ע תפילה, יעדן טאג בעטן מיט א אמת'ע תפילה מ'זאל קענען זוכה זיין צו קומען, און מיר זוכה זיין אונז זאל מיר האבן א זיסע יאר, יעצט גייט אריבער די פאר טעג גייט שוין שנעל אריבער מיטן אייבערשטנ'ס הילף, און קומענדיגע וואך קומט שוין א חמשה עשר באב, און מ'וועט שוין אנהייבן זינגען די נוסח, ס'קומט שוין די זיסע טעג, די לעכטיגע טעג, יעצט איז די ניין טעג דארף מען טאקע האלטן די הלכות, אויך נישט נישט זיין מרה שחורה חס ושלום, נישט זיין בעצבות, דארף האלטן די הלכות, טון וואס שטייט אין שלחן ערוך, בעטן דעם אייבערשטן זאל מען שוין אויסגעלייזט ווערן, טון עפעס פאר די גאולה, טון עפעס פאר פאר זיך ליב האבן, זיך ליב האבן, נישט סתם זאגן מען האט זיך זייער ליב, זיך ליב האבן, באמת זיך ליב האבן, דאס איז א עבודה, דאס איז נישט קיין. ליב האבן א צווייטע איד דאס איז נישט קיין גרינגע זאך, דאס דארף מען זיין, ס'איז עבודה, עבודה, איך ווייס א ברסלב'ע חסיד ער פלעגט בעטן ימים ושנים, ימים ושנים אז ער זאל ליב האבן יעדע איד, ער זאל ליב האבן יעדע איד און ער האט ליב יעדע איד און האט נישט אויף קיינעם גארנישט, קיינעם גארנישט אפילו מען טוט אים שלעכטס, גארנישט, א דאס קען מען זוכה זיין, יעדער קען זוכה זיין צו דעם, יעדער קען זוכה זיין צו דעם, זייער גרינג צו מאכן אהבת ישראל מיט מענטשן וואס ארגאניזעישן, ער מאכט חסד מיט איינער וואס איז אין א אנדערע לאנד, אדער מיט דיין שכן, קענסט דיך דורך קומען מיט דיין שכן אדער איז ממש ממש דו קענסט נישט אויסהאלטן די קערידזש מיט די גארבידזש וואס איז ממש געפערליך, אבער ער האט א ארגאניזעישן פון אהבת חינם, ער האט א ארגאניזעישן פון אהבת חינם, אבער ערגעץ מוז ער האבן איינעם ביי וועמען צו שמעשט, און ער האט מוהרא"ש געזאגט פארוואס הייסט אות צדיק דוד? פארוואס הייסט אות צדיק צדיק? דו ווייסט? כ'הער נישט. פארוואס? פארוואס נישט די פייג האט באקומען דעם טיטל צדיק? ווייל א צדיק איז איינגעבויגן און האלט אויף זיך א אידעלע, ער בייגט זיך איין פאר א צווייטע איד. נו פרעגט מוהרא"ש א אלף האלט אויכעט א איד אויפן פלייצע, א אלף איז די מענטש, ער האלט א איד אבער איינעם טרעט ער אן, איינעם שטויסט ער, איינער אין די זייט כאפט פון אים, סתם אזוי טוט ער מורא'דיגע אהבת חינם, האט א ארגאניזעישן און ער האט א האט א טישירט מיט די נאמען פון פון די ארגאניזעישן, און האט פענס פון די ארגאניזעישן, און האט אויך זיין א סטיקער אויף זיין קאר פון די ארגאניזעישן, אבער איינער כאפט אזא אזא באקס פון אים אזא דו שטייסט מיר אין וועג. דארף מען עפעס טון יעצט אין די ניין טעג דארף מען בעטן דעם אייבערשטן רבונו של עולם העלף מיר איך זאל ליב האבן יעדן איינעם, ליב האבן די נאנטע מענטשן ארום מיך אויכעט, ליב האבן די נאנטע מענטשן ארום מיך, אז מען האט געבויט א שטעטל, דא איז א א פלאץ פון עבודת המידות ווייל אין שטאט. מיין לענדלארד איז א האצנפלאץ חסיד, א חיה, א חיה, ער בעט פון מיר רענט, א חיה, הערסט? קענסט מיין לענדלארד? רייך ווי קורח, און איך דארף אים געבן רענט. דו וואוינסט ביי יענעם, דו צאלסט נישט קיין רענט? הא? ער דארף רענט פון מיר? ער דארף רענט פון דיר? ביסט א ג' נ' בית, א גנב, דו וואוינסט ביי איינעם צאל רענט. יא און דער? די גראסערי אויכעט, א מין זאך דאס, און פרייזן גייען. אין שטאט איז גרינג, פארשטייסט, מען קען זיך ליב האבן אין ברסלב ווייל יעדער איז שולדיג ארום און ארום, אבער דא אין שטעטעלע, אז מיין לענדלארד און מיין טענענט און מיין גראסערי און מיין שכן און מיין. נו, וואס טוט מען דא? וואס טוט מען דא? דארף מען זיך אויסארבעטן די מידות, דארף מען זיך אויסארבעטן די מידות, דא איז א פלאץ פון עבודת המידות. יא סרולי, אין שטאט, איך געהאט א דזשאב ביי איינעם, איך בין זיין, איך בין זיין פערדל, הא? אבער דא, איך האב דאך געארבעט ביי דעם פון אנשי שלומינו, און עפעס האט נישט געקלאפט, געגאנגען צו אן אנדערע פון אנשי שלומינו, האט נישט געקלאפט, געגאנגען צו א דריטע פון אנשי שלומינו, אפשר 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 האב איך א פראבלעם, איך ווייס נישט. ס'איז פונקט אלע פראבלעמען האב איך צוזאמגענומען דא אין אין שטעטל און אין וועם איך באמפ אריין, מיין לענדלארד און מיין טענענט און מיין שכן. דא דארף מען בעטן דעם אייבערשטן, דא דארף מען בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל אויסארבעטן מיינע מידות, איך וויל געדענקען אז ס'איז דא א באשעפער, איך וויל געדענקען פון דיר. זישע וויל א הויז אין שטעטל, איינער האט א הויז פאר זישע? זישע מען קען נישט דא קומען וואוינען, מען דארף גיין שרייען צום אייבערשטן, רבונו של עולם וואס טו איך דא מיט מיר? רבונו של עולם וואס טו איך דא? איך האב דא געהאט איינעם, נישט זאגן קיין נאמען, איך וויל קיינעם נישט באליידיגן, די משפחה דא, חברים, זאג איך אים דו ווייסט, אפשר מופסטו אוועק ערגעץ איך ווייס וואו, נישט געוואוינט דא, כ'פאר די שטעטל, אפשר גייסטו ערגעץ אין א דירה, לייג אריין דיינע קינדער, נעם ארויס די קינדער פון מיר, לייג אריין דיינע קינדער ביי אים, זיי ברוגז אויף יענעם רעבן, זיי ברוגז אויף זיין מערכת החינוך, אזוי וועסטו קענען קומען נעמען חיזוק ביי מיר. אבער ווילאנג דו ביסט ביי מיר, און דאס טויג נישט מיט יענץ טויג נישט, נו גיי שוין צוריק ווי דו ביסט געקומען. אזוי וועסטו קומען טרעפן עפעס א פלאץ, זיך מורא'דיג מחזק, ס'איז טשילד אוט, מ'זיצט אזוי אינדרויסן און מ'רעדט, ס'איז דא א פייער, ס'איז מורא'דיג. אבער דו ביסט דא, דער מלמד טויג נישט, דער מנהל טויג נישט, דאס טויג נישט, יענץ טויג נישט. און די שאטל? פונקט ווי איך וויל פארן פארט ער די פארקערטע זייט. ווייס נישט וואס עפעס אזוי אויסגעשטעלט די גאנצע זאך האט נישט קיין ס'שטימט נישט ס'שטימט נישט גארנישט. און דאס נישט דאס קלאפט נישט יענץ קלאפט נישט יענץ קלאפט נישט דאס קלאפט נישט. דארף איך גיין אביסעלע שפאצירן בעטן דעם אייבערשטן רבונו של עולם העלף מיך העלף מיך זאל מיר קענען אביסעלע אויסאיידלען אביסל מקרב זיין צו דיר, די אייבערשטער העלפן זאל מיר זוכה זיין זיך טרעפן געזונטערהייט ביים הייליגן רבי'ן אוי אמן אמן ראש השנה. איין מינוט איך האב פארגעסן, מ'איז אמאל געקומען מנחם אבל זיין. א ברסלב'ער חסיד נעבעך איז געזיצן איך ווייס נישט וואס איז געווען דארט, און מ'איז אריינגעקומען אנגעפאנגען רעדן פון רעבן, איך האב עס געהאט אמאל, איך בין געגאנגען צו ר' דניאל, זאל זיין געזונט און שטארק, איך בין געגאנגען, מיינע ברידער זענען אוועק, איך בין געגאנגען מנחם אבל זיין, און איך בין אריינגעפארן א עפעס א שיחה פון רעבן, איך געדענק נישט ווער עס האט מיך אהין געטראגן, שימי דו האסט מיך אהין געדרייווט? שלומי שטראוב מיך געדרייווט, און ר' דניאל האט אנגעפאנגען עפעס א שיחה, און האט אים איינער קאלט אריין, האט אנגעפאנגען עפעס רעדן אויך עפעס א שיחה פון חיי מוהר"ן. כ'בין געבליבן פאר 2 שעה, האט אזאנס אריינגעקאכט דארט מיט שיחות פון חיי מוהר"ן, און ממש פארגעסן אז דער מענטש איז אן אבל, גערעדט פון רבי'ן, ס'איז געגאסן התחזקות, און צום סוף זאג איך אים, קום מנחם זיין, כ'ווייס נישט וואס, כ'האב אפילו געפילט פאני, וואס מנחם זיין? געווענליך א מענטש זיצט אויף דער ערד, מרה שחורה, מנחם מנחם, מ'זאגט די, מ'זאגט די, די פאר ווערטער. און די זעלבע זאך משה ארי' האט מיך אהער געשלעפט דא, אז מען דארף מאכן עפעס פאר די כולל, אבער אונז זעמיר אריין געפארן א שמועס וועגן אומאן, אפשר אין אומאן מאכן עפעס און ווייטער רעדן פון די כולל משה ארי'. קודם ווען מען פארט אויף מען פארט צום רבי'ן קען מען שוין נישט. א גרויסן שכוח אברומי, ווי איז אברומי? ער דא? א גרויסן שכוח אברהם אלי' און א חשוב'ע בני בית און אלע וואס האבן ארויסגעהאלפן ביי די שיינע צוזאמקומען, די אייבערשטער העלפן מען זאל זיך קענען העלפן, מען זאל קענען ווייטער אויפבויען כוללים, חדרים, ישיבות, בתי מדרשים, אוי אמן אמן ראש השנה.